hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin. A tawntungin. A tawntungin. Tua Topa hoihna khutbetna tawh phat ziahziah ding hi hang. Lungdam hi, ute naute. Topa hoih ngiat hi. Topa hoih hi. Topa hoihna gengen ding hi leng, gen cim thei lo, bei ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Amen. Ute naute, Topa hoihna gen ziahziah nuam, phat ziahziah nuam hi hang. Tua ahih manin ah i vekpi in ah bantak mah in ah i lamten Topa hoih hi ci, a tawntungin ci ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum, Topa hoih hi. A tawntungin. Kong kawk bangbang ci ni maw? A tawntungin. A nunggual lamteng a tawntungin. Khatvei lai a tawntungin. A mai lamte Topa hoih hi. A nunggual lamte Topa hoih hi. Khatvei lai Topa hoih hi. A mai lamte a tawntungin. Tua Topa hoihna khutbetna tawh phat ziahziah ding hi hang. Topa hoih hi. Bang ci a? Kei tungah ci lai dih ni. Tuni ci kha kei ve ang ong ai. Khatvei ci dih, Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tungah. Topa hoih hi. Kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, Topa hoihna phat ziahziah. Topa hoih hi, ka innkuan sung uah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka innkuan sung uah. Topa hoih hi, ka innkuan sungah. Topa hoih hi, ka innkuan sungah. Amen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi, ZCC Columbus pawlpi sungah. Tua Topa hoihna khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Lungdam mahmah. Tantak in ah worship night ah tui sawk ziahziah in ah, ko bang khatak thupha puak vak in ah, i vak lo zawh kum khat bang cingpik pek a cia ka phei ngolh luai ve. Lum hi thiat peuhmah dek hiam cia ka ngaihsutsut leh, bang bai zongin ah, khangnote mah zong, a nunggual pen ah i tu zongin ah amau zong kha lum tuam dih ciang ci. Ka cih bang a nunggual lamah ka tut leh lususu pian kha kai ve. Vale. Social gente nong sam lian a ciang a, mai-ate pen bel bang teng pai khin cih tel mel lo hak zel pian dan khat in ah. Biakpiak sungah lusu i sam lo ka hi aw, social game sung hi a. Ahi hangin ah worship sung Topan lawng in kituisuah zaw, kituisuah zihziah hi, nuam mahmah hi. Tawldam ngaungau in ah. Zantak bel praise zong tam pha mel lo in ah, worship lam hi zaw in ah. Ahi hang Topan maw hong lawn nop ding ciang, Topa kha hong lawn nop ciangin ah, praise tawh hong lawn hun om a, worship teng taktakin hong lawn hun zong om. Tuni Topa kha hong lawn le, ute naute, nuam ngaungau hi. Tua pen Topa hoihna hi. Amen. Worship team te Topan thakin zatsak ta hen. Tuni in ah Sunday school hun zong nuam tak kizo thei in ah, pulpit Pak Suangte zongin ah, WM te zong tuni tutphah gulda zong tang sitset na sia sa mahmah ing ei. Hi dan men tutphah khong kawi pian e maw, kei bang, an ne a zasan meh pa lo ta kibang zel in ah, hih bang a i hih sitset pen nuam ngau siangtho ngaungau in ah, Topan, ama gam a ding pawlpi a ding nasepna khempeuh Topan a zah tampi in ah thupha tawh dim kimciat ta hen. Thulu dingin ah God's goodness, Pasian i hoihna. Pasian i hoihna i cih pen bang hi mawk ding hiam ci-in ah, pawlkhat ten hoihna i cih ciang mel hoih danin ah, puan tawh kilawm cih danin ah kingaihsun pai in ah, ahihna ciang zong om in, ahi hang Pasian i hoihna i cih pen bang hi mawk hiam? Dinin ah Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi kei tungah ci-in ah gen ziahziah hang a. Tua leh Topa hoih hi i cihcih pen bang a gen nopna hi pen? What is mean by God's goodness? Pasian i hoihna i cih pen bang hi mawk hiam ci-in ah tuni-in ah tomcing lungngai khawm ding hi hang. Galati lian 5 neu 22, 23 pan en lehang, Kha Siangtho gahte in ah itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate ahi hi, ci-in ah tua sungah hoihna cih na na pha citciat hi. Tua manin tua Kha Siangtho i sungah hong ten tak ciang, Kha Siangtho i sungah na hong sep tak ciangin ah hoihna, Pasian i hoihna, i sungah om Kha Siangtho i hoihnate hong gahkhia ding cih hi mawk ahih manin, hih hoihna cih bang bang hi mawk hiam? Tuni-in ah gen ni ci leng tam mahmah ding a, tua sungah thu nih bek gen nuam hi. Tuni-in ah thu nih, thu nih sungah tuni-in ah i lungah i khop dingin ah kong zawn nuam hi. Inn lamah laitui ciamnuih khatna pen bang om hiam cih leh, sak lamah vokno zuak in ah khawng lo ciang pua kik mawk hi. A khuapihte in, bang dia na vok leh puak na hia ci-in ah, a laitui a suah zong cing thei khang in ah, a hiang a dawn kik na, ka leh puak lo un bawl aw ci-in ah. Ama ngaihsutna pen a van a kawlakpi, a sengpi pen lehpuak cih dan khat a, a gen tawh a sa hiam, ahih kei leh a nuihzak huai ding a khel dawn hiam thei lo. Bang dia na vok lehpuak na hia a cih tak ciang, ka lehpuak leh hih ka nam, hih ka hatbawm kici lo hi mah tawh, tua ka seng leh hong bawl in ci-in a taktak a gen nopna pen, bang dia na vok lehpuak na hia a cih ciangin ah, zuak nading mun a zuak lo a, bang dia khua lamah inn lamah hong ciahpih kik na hiam a cih nopna tawh hi napi-in ah, a dawngte in ah ka lehpuak leh hong bawl in ci-in ah a dawn mah bangin ah, Pasian hoihna i cih pen, Pasian hoihna cih ciangin ah mel hoihna, i etpak a hoihna cih danin ah kingaihsun thei in ah, tua ziau pen bel ahihna ciang khat om mah hi, tua pen ahihna nam tampi sung panin ah khat le nih khawng hi bek hi cih gen nuam hi ung, te naute. Pasian i hoihna sungah a masa pen in ah i lungngaih khop dingin ah bang hiam cih leh, Pasian i hoihna sungah Pasian in leitung mite khempeuh mawhna panin gumkhia in ah, tua mawhna i sila hihna panin ah nuntak tawntungna ngah dingin ama nuntakna hong kikhamkhia hi. Tua pen Pasian hoihna hi. Tua Pasian hoihna khutbetna tawh muak ziahziah ding ung, te naute. Pasian bangzah tan hoih hiam? Aman sem nuam hi leh van le lei piangsakpa Pasian in ah hong gumkhia nuam hi leh gupkhiat theih nading lampi tam mahmah napi-in ah, bangzah tan hoih hiam cih leh Pasian hoihna, ama nuntakna mahmah hong kikham. Vantung nopsakna tokhom nusia in hih leitungah hong pai in ah, i mawhna hanga siatna, sihna i thuak ding khempeuh pan hong honkhia in, ama hoihna hong kilangsak in ah, a kicing nuntakna, abundant life, a dimlet nuntakna hong pia hi lai mawk hi ve, te naute. Tua pen Pasian bangzah ta hoih, bangzah ta hoih, bangzah ta hoih hiam? Bangzah ta hoih hiam? Leitungah i nopsak ciang, i ci a dam tak ciangin ah, mihingte pen a kituahsia thei lo ding, a kina thei lo phial ding, a kisi thei lo phial ding, a kizawng kik thei lo phial ding, i mawtaw hong a bei kik nawn lo phial ding, i hauhnate a bei kik nawn lo phial ding, i inn a lo, i inn i lo a sia thei nawn lo phial ding kingaihsun in ah, tawmkha sung i nuntak tawn pen leitung nopsakna in ah hong lungnopsakna ciang khat om hi. U le nau, li le nga, beh le phung, lawm le gualte tawh i kikhol liai le ciang a nopna ciang khat om in ah, tuate na zong tawlkhat sung, ahih kei leh bangtan ciang hiam khat hong nopsakna ciang khat zong om hi, te naute. Ahi zongin hih i leitung nuntakna en lehang maw, i leitung nuntakna en lehang, khat veivei hun i ngaih, hun i ngah deuh ciang, i tawl i dam deuh ciang lungngai kik phapha leh, tuma kum bangzah lai hiam aw khat, i muan i suan mahmah, i it i ngaih i nu i pate, i sanggamte, i pa sanggamte, i nu sanggamte, I pi i pute, i lawm i gualte hanmual hong liamsan ta. Hong sihsan. Lai zong khak nawn kei. Email zong pai nawn kei. Phone mahmah zong pai nawn kei. A khekhap uh zong kimu nawn kei. A aw zong kiza nawn peuhmah kei. Leitung i cih pen tua hi mawk hi ve. Leitung pen tua hi mawk. Lai-ah i sim, Lai Siangtho ah i sim, kam a kigen, i zak i theihna pen mi khempeuh ni khat ni ciang si ding. Mi khempeuh ni khat ni ciang si ding a, mi khempeuh thukhenna thuak ding hi ci Lai Siangtho sung om hi na. I naihuai mahmah, i direct family, innkuanpihte khat le nih hong nusiat khit ciangin ah, bangtan hiam aw khatna kisan khakham kivei in ah, u le nau tawh om phadiakte bang pen gualnu pawi bawl mah bangin ah, kiuapin kitutpih in, pawlpi tawh omte bang pawlpi in a tutpih in ah, pawlpi le lawm le gual a om khol lo, u le nau a nai a om khol lote bang, US a tung masate bang pen bel pum thuak pum om hi mai. Tua bang a kisiat veh ding, kidelh ding ci leng, i nasep, i suicide kuan hong etsak man ding ci zah dongin ah, a sun a zan a kap in ah, khitui naptui tawh ki-om hi in ah. Tuate thu lungngai khawm pak ni, lungngai khawm pak ni, ute naute. Tua bangin ah nang le kei zong hun khat ciangin a pai ding hi hang a, i pai nading mun pen hong nusiasate hong nunghei nawn lo mah bangin, i pai nading mun pen khanlawhna ci bang om nawn loin a tawntungna mun a zuan ding hi ta hang a, ute naute. Tua tawntungna mun pen kangmei hell meilipi le tawntung nopsakna tawh kidim vantung gam nuam lam nih bek om in ah, tua lam khat zawzaw pen na sih tak ciang, ka sih tak ciang i pai loh a phamawhna mun hi. Tu laitak hih i neih i lam Pasian i hong piak, hong kop pak, husanna hong kop pak hun sungah i thahat lai, i zon zawh lai, i cidam lai, i nek zawh lai, i vak zawh lai, i kimawl zawh lai, i khualzin i zin zawh lai-in, gualnopna ciamnuih i bawl zawh lai-in, i thatang a hat lai-in ah, nuamsa in ah, ei ut bangtak, ei lungsim nop nang, ei pumpi nopsak nangin a kiom kha in ah sanggam. Tua banga na om laitakin ah na nuntakna sun kal lak nitak kal lakin ah bang thu piang ding hiam cih kigenkhol thei lo hi, kigenkhol thei lo hi. Kawlgam a thupiang en ni, news tu laitak. A hong sihsante pen uham om khol lo ve, khangno 19, 20 le cih khawng ahi ve. Inn pana zong kithawi mel lo, hiam khong bang khong tawi dih cih thadah, phone zong tawi man lo, va pai ziau in a inn ciah nawn lo cih dan in ah. Tua dan man hih i nuntakna America leitang zong bangmah lungmuanna khamuanna cih om peuhmah lo in ah, i tuan mawtaw nangawn pen a lauhuai mahmah hi in ah, i inn a kipan vaksuk vaktohna khempeuh, i sangkahna, i nasepna, i zin i vakna khempeuh, mawtaw bang pen a khutsiamte in hong phel tak ciangin ah a guh teng bang teng om lian, va en lehang ka laisai liva sik ngawh ngam dih bang hi nawn lo ahi ve. A hiang thuah khit leh ngei mah ngei zel mata. Kei bel speeding tawh sagih vei bang ticket ngah ngei kei cianga. Tua dan mah in ah mihingte pen kituat cizel, kituat cizel in ah, leitung in hong zo mahmah, leitung in hong zo mahmah, nuam kisa in ah, hih gupna thu pen kuakua in gengen ta leh kiawlmawh lo kha. Kei gup ngah ka kitel taktak hiam? Gup ngah ka kitel taktak hiam? Tu mahmah in ah si lehang ka khan nuntak tawntung a ngah ding maw? Hell meilipi sung tung ding maw cih pen sanggam, i u i nau, i nu i pa le i sanggam, i lawm i gualte in hong gumkhia thei lo hi. Nang na up leh Pasian hehpihna tawh gupkhiatna ngah ding hi ci-in ah. Tua pen bangzah ta in ah tua bang mun i ngah theih nadingin ah, Tua bangmah i tun theih nadingin ah Pasian bangzah tan hoih hiam? Ama i hoihna bangzah takin ah hong lak hiam cih leh a tapa neihsun Jesu hih leitung hong paisak in ah, nang le kei mawhna tang dingin ah nuntakna hong pia khia, ute naute. Phaltakin ah hong singlamteh tungah sihna hong thuaksak in ah, tua pen leitung i nuntakna hi, i kha nuntakna a bulpi pen ahi, ute naute. Tua a bulpi pen, a thupi pen, a lian pen gupkhiatna i cih tua ahi hi, sanggam. Tua in Pasian bangzah tan hoih hiam? Bangzah tan Pasian hoih hiam? Bangzah tan Pasian hoih hiam, ute naute? Bangzah tan Pasian hoih hiam? Tua Pasian hoihna, Pasian hoihnate i san theih nading, i telsiam theih nadingin ah bang hiam cih leh, ei le ei kisittel ding hi hang. Ei le ei, i dinmun bang mun hiam, sanggam? I dinmun bang mun hiam? Mawhna i bawlnate, siatna tawh kidiahnate, i dinmun bang ciang tung hiam? A beisa in ah numei pasal mawhna, guktakna, mi thahna, mi nawngkaisakna, khamtheih guihtheih tawh kidiahna, cen, mi khemna, mi kona, mi langpanna, nu le pa thuman lohna, lawm le gualte tawh kisiatna tuamtuam, teep le muam, zu le sa tuamtuam tawh siatna tampi tak tawh i kidiah kha. Tua siatnate pen si le sa pana hong kilangkhia siatna in, luahsuk mawhna pana gahkhia siatna khempeuh hangin ah, hih leitungah, hih leitungah tua siatnate hangin ah i pumpi mahmah in thuakin, i pumpi mahmah in ah gentheihna thuakin, i pumpi mahmah in haksatna thuakin, i pumpi mahmah zong khantomin, i pumpi mahmah in nan le sat le haksatna tuamtuam, gimna tuamtuam thuakin ah, i sih tak ciang hell meilipi tung ding hi lai cih pen. Tua pen Pasian in ama lim le mel suna hong bawl nang le kei hong it lua mahmah ahih manin ama hoihna bangzah tan lian hiam cih, a bei thei lo itna, a bei thei lo hehpihna tawh hong itnate hong lakkhia in ah Pasian in ah a tapa neihsun Jesu hong paisak hi, ute naute. Tua Jesu i um manin ama hong hehpihna tawh eite nuntak tawntungna a ngah ding. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh muak zia ni, phat zia ni, ute naute. Tua Jesu hong gupkhiatna a sang mi khempeuhte in, tua gupkhiatna a nei mi khempeuhte in ah pen Pasian tungah lungdam ko lo in a om thei lo hi ua, ute naute. Lungdam ko lo in a om thei lo hi ua. Tuna sawt lo in a stimulus check mi khat in a 1400 ta ngah ding hang a, kumpite tungah khutbeng zia ni, tua lungdam huai mahmah maw. Mihaute bang sum a suak dih lai ve. Tua ahih man kumpite tungah zong lungdam kiko ding zong thupi veve hi. Bang hiam cih leh kha guk bang i ngak ahi ve. Tua ahih manin ah tuate tawh teh ding ahi peuhmah lo, Pasian i hong gupkhiatna, tua nuntakna hong piakkhiat, ama hoihnate hong lahnate hangin lungdam koko ding. A lungdam mite tu ngeungau cih bawm lo hi ve. I lung i dam le maw, character action in zui ahi ve. Sepkhiatna, gamtatkhiatna, muh theih zak theihna om hi vaw. Tua ahih manin i lung i dam le i khut i khe zong i tatsak kul ahi ve. I lungdam le tawm pen lungdam ei ci khut kikhak hi ei. I lungdam ei cih le i maitai i mit banga nui siusiau in ah. A sawt lo in ah zingsang nai 4 nai 5 khawng phone mekmek dih a, nui siusiau a i mu thei lo hon khat om ding hi ve. Tua ahih manin gup ngah i kitel khit ciang, Jesu hong gupnate thu i tel tak ciangin ah, pawlkhatten mangngilh kik pian, pawlkhatten dau kik pian in ah, ahi hangin hong thaksuah zel, hong nosuahsak zel e, i sunga om Kha Siangtho pen meikuang banga hong kihal kik zel, tawh kuang zel in ah, tua tak ciangah nuamsa zel, lawp zel in ah, kiam zel in ah, tua ciangah hong kuang zel cih dan a mihingte pen i dan khat hong suak in ah. Bangbang zong a tawm pen in ah tua Jesu hong gupkhiatna thu a thei mi khat, a ciamkha mi khat, a nei mi khat pen lung a dam lo phamawh. Lungdam ding, lungdam ding. Lungdam mi khat pen tu ngeungau cih bang. Lungdam mi khat in phatna la sa in, lungdam mi khat awng lo in ciang om thei lo. A kam tawh gingkhia lo in om thei lo hi, ute naute. i lung a dam tak ciangin ah, tina i gen mah, action hong om loh phamawh hi. Action hong om loh phamawh hi. Sepkhiatna, gamtatkhiatna a kilang hong om loh phamawh hi. Tua ahih manin a khatna i gen nopna thu in ah, Pasian in hong hehpihna, Pasian in hong itna, Pasian i hoihna tungtawnin ah, amah i hong sepkhiatna in ah bang hiam cih leh, a nuntakna hong piakhia in ah, eite mawhna tang dingin ah i thuak ding hih leitung mahmah zong thuakin, i kha in ah tawntung nuntakna haksatna, tawntung sihna hell meilipi sungah i thuak ding kim lai in ah, a Tapa Jesu hih leitungah hong paisakin, tua Jesu i upna hangin ama hong hehpihna tawh nuntak tawntungna i ngah nading bek tham lo in ah, tua Jesu mahmah in vantung panin ah hih leitungah hong kumsuk in ah, vantung gam i nopna a cih Pasian gam hih leitungah eite pen a ciam kha ding bek tham lo, tua Pasian gam nopsakna hih leitungah eite dah i ngah theih nadinga, Pasian in ah nang le kei a hun a kicing takin ah i kisik hun, i kikhel hun ding, ama kiangah i zot kik ding hun hong ngak ahih manin ah, Jesu tuni ciang dong hong pai nai lo bek ahi hi, ute naute. A hun cing lua ta hi, a hun cing lua ta hi, nang le kei ka kikhel hun, na kikhel hun, siatnate sung nuamsa in, leitung nopsaknate tawh kidiahdiah lai in ah, gualnopnate tawh kidiahdiah lai in, khangno hihna thahatna, lungsim thahatna, tuate tawh kidiahdiah lai in, tuate hangin ah Pasian in hong itna, Pasian in hong hotkhiatna awlmawh lo kha in, lungdam napi cin lungdamna thu gen nuam nai lo. Tuni ciang dong na lungdamna lak nuam lo. Tuate panin i kisik nading, tuate panin i kikhel nadingin ah, Pasian in hun hong pia lai manin ah, tuni ciang dong Jesu hong pai nai lo ahi hi. A nihna le a tawpna, tua Jesu ka Honpa ka Topa hi a ci-a a sang mi khempeuh mah Jesu kha tawh hong ciamteh hi. Amen. Lai Siangtho in ah, the Spirit of Christ ci teh hi. Khazih kha tawh hong ciamteh hi, ute naute. Tua Kha Siangtho i sungah hong om tak ciang Kha Siangtho gahte hong gahkhia in, tua Kha Siangtho in ah hong nuisak in ah, tua Kha Siangtho in ah hong lamsak in, tua Kha Siangtho in ah hong kapsak in, tua Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho gahte hong gahkhiatsak in ah, dena i sim, itna hong nei theisak in ah, nopna hong nei theisak in ah, lungdamna hong nei theisak in, lungduaina hong nei theisak in, migitna hong nei theisak in, Pasian i hoih mah bangin ah, Pasian i hoihna lim le mel hong sunsak in, Pasian i hihna hi citakna hong nei theisak in ah, dikna hong nei theisak in, pumpi ki-ukzawhna zong nei theisak hi. Tua pen nang le kei ci le sa hanciam zawh thu hi lo a, i sunga om Jesu hi a hong ciaptehna Jesu kha hang ahi hi. Amen. Tua Kha Siangtho mun pia in, tua Kha Siangtho ki-uksak, kimakaihsak leng, Kha Siangtho gahte hong gahkhia ding a, tuni-a a manpha mahmah hi Pasian hoihna nang i nuntakna tungtawn ah hong kilangkhia ding hi. Amen. Te naute, Kha Siangtho nasepna in ah, khatna, sianthona amah naseppih hi. Amen. Sianthona. Nihna, thumaanna le cihtakna. A dangdangte zong gen ni cin tam inteh, sianthona le thumaanna le cihtakna. Halleluiah. Ute naute, Kha Siangtho nasep in ah i nuntakna a hong hoih bawl ahi hi. A hong kikhelsak ahi hi. I khang hong khek ding Kha Siangtho nasep ahi hi, ute naute. Hun khat lai in ah lamgei ah pheivakin, aw neih zah tawh awng in ah a om mi tampi takte, Topa in ah i nuntakna hong khel in, i omna mun hong khel in, ama biakbuk sung hong puak in ah, phatna biakpiakna hong piasak hi, ute naute. Biakna sungah hong nuamsasak hi. Pasian mite tawh hong kikhawlkhawmsak hi. Pasian na hong semkhawmsak hi, ute naute. Kha sungah hong kibualsak in ah, i nuntakna i khang hong khek hi. A beisa in ah i pu i pa khangah tan 10 a hong zo lo khang i hih leh, i khang hong khek Jesu in nang khang a kipan i tu i tate pen bel ulian mangpi a hong laih ding hi a, ute naute. Halleluiah. Sawltak Paul uh in ah Jerusalem khua Khristiante manin, zum a tunin, thongkhia in, Stephen nangawn thah ding a meng a piapa Saul pen Damascus khua ngei ah Jesu in ah na na manin, Pasian vangliatna a kap tak ciangin a nuntakna kikhel in ah, thudang peuhmah ngaihsun nawn loin, amah a kap Kha Siangtho vangliatna in ah a nuntakna kikhelsakin, a mihing hihna kikhelsakin, a pai nading mun a pai nawn lo in ah, Jerusalem khua hong ciah kik in ah, lungdamna thu hong genin, Jesu tawh kimuhna thu hong tangko in ah, Pasian i hoihna, Pasian nasepna thu hong gen tak ciangin ah, mite na um pah zuahzuah sam lo ahi ve. Bang hang, hun khat lai a tapidawte a man pa hi ve, thong a khum pah, a that pa hi, a bawlsia pa hi. Tulai pau leh ka theih ngei pa hi, dang vo, dang vo ci dei ve. Ahi zongin ama nuntakna, ama teci panna Jesu tawh kimu ing a ci pa in ah, a nuntakna nidang dan bang nawn lo. A thugente pen Jesu tawh kimuhna thugen, ama thu, ama i master zawhna, ama i kumpi nasem ahihna, ama i Hebrew mi ahihna, Benjamin a suan ahihna te aman gen nawn lo in ah, aman bang gen, Jesu thu gen hi ve. Amen. Tenate, Jesu tawh kimuhna thu gen ahi ve. A gen tak ciang mite in ah, aw, hih pa Jesu mi takpi ei, Kha Siangtho nei takpi ei, ci-in ah mite in up tak ciangin ah, sawltak Paul uh thugen mite in um ta hi, ute naute. Tua ahih manin ah, hun khat lai in ah, bangbang in ah na sia huai phial zong, na nuntakna na kikhel khit tak ciangin ah, mi hon khatte in ah, hih nu hih pa, hun khat lai-a numei pasal tawh a buai, zu le sa number 4 tawh buai, hih nu hih pa tawh bang a buai ci-in ah hong kawk kha in ci-in ah, tuate pen dawimangpa mizatte hi. Ei, nang Satan mizat bel ci liang sam kei na. Bang hiam cih leh tuate pen innkuanpihte khawng na hi thei leh, i lawm inn mahmahte khawng na hi thei. Mi mawhsakna limlim pen Satan vanzat hi. Satan nasep hi. Tua ahih manin tuni ciang dong dawimangpa in ah Pa Pasian mai-ah, oi, hih nu hih pa pen ka tanu ka tapa na cih zenzen hangin ah, tua bang tua bang hi vaw ci-in mawhsakna hong pulak den, a puak den, dawimangpa le a pawlte nasepna ahih manin ah, tuate hangin kizosak loin, kithanemsak loin ah, kei ka neih Jesu hangin ah, aw, kei pen Jesu hangin ka nuntakna kikhelin, ka khang kikhelsak nuam ka hih manin ah, tua Jesu bek na bek sem ning ei ci-in ah, manawt to a i kalsuan ding ahi. Upna tawh i kalsuan ding hi. I neihpa Jesu na bek sem ding, i sep ding ahi, ute naute. Tua ahih manin tuni-in Pasian i hoihna sungah sianthona, sianthona khatna, goodness include holiness. Sianthona hi ciang hi. Te naute, den in ah tawmcik khat hong kicuapak leu. Tukum deacon teng pen uniform mitsi teta ka lei uh in ah. Hun khat lai-a puanten hual kuah pawlkhat om thei kha ding hi. Te naute, Topa in ah ka khang hong khek in ah, tun pen necktie tawh one set tawh hi lian hi. Amen. I khang hong khek Pasian hi vaw. Hun khat lai-in ah lam ngei. Tun ah Pasian biakinn siangtho sungah Pasian pawlpi mite tawh, thu-um mite tawh phatna biakpiakna piakhawm cih pen i khang hong khek Pasian in ah i mailam ding khempeuh aman tavuan la hi, ute naute. Tua ahih manin tua tavuan kilasak suak ding hi hang. Mi tampi takte nang hun khat lai-in ah tua nu tua pa tua ci tuate peuhmah awlmawh ding hi lo hi, awlmawh ding hi lo hi, awlmawh ding hi lo hi. Cih tak ciang i Pasian nasepna, Pasian tawh i kizopna pen tuate kizosak lo ding cihna ahi hi, ute naute. Topa in i khangthakte, i khangnote thupha hong pia ding hi. Tua i upna i let paisuak nak leh, tuni ciang dong college sang naupangte na heh kei un. Amazon khua nasep nong siau ciang kei ka khasiat suak hi. Amazon thupi lo ka cihna hi kei. An sai khua nasep nong tai khang khang ciang ka khasiat suak hi. Tua ahih manin deihtak i thungetna khan ding a nga, i thungetna khan ding a, i upna sangsak ding a nga, Topa in i tu i tate, i neih Jesu hangin i sunga om Kha Siangtho na hong sem ding a, i tu i tate zum nasep ulian mangpi suak ding hi, ute naute. Siavuan hong suak ding a, engineer hong suak ding a, Columbus City School, Columbus City Council ah manager zum ah, Job and Family Service zum ah, ban ah, Sydney lianpipi suak ding a, sangte a college, university te a lecturer, professor te Topa in hong suaksak ding hi, ute naute. Tua ahih manin ah i lungsim ngiat zong khan ding hi hang, khangnote. Resume hong gelh un. Online a nasep hong sia un. Nu le pate nungzui kei un. Ka cih ciang nu le pate ket neu nai peuhmah kei. Kong deihsak luatna hi. Topa lampi hong honsak ding hi. Na upna zahzah uh piangthak sa hi lo, Jesu nei sa hi lo. Na upna uh sangsak un, na upna uh khauhpaisak un. Na upna uh liansak un, ute naute. Na upna uh liansak un. Topa in ah hong zawhpih ding hi. Amah um lote nangawn zong ulian mangpi suak hi ven. Ei a umte Pasian tate suak zo lo ding maw? Why not? Why not? Bualbual sem, why not? Topa in hong lamsang ding hi. Topa in hong gualzawhpih ding hi. Jesu i up khit, i san khit ciang ei pen Pasian tanu tapate hi hang. Kuate hi a? Gamluahte hi hang. Hauhna, Pasian i hauhna ei a hi. Pasian i nopsakna ei a hi. Pasian i vangliatna ei a hi. Pasian i migitna ei a hi. Pasian i lungduaina ei a hi. Pasian i hoihna ei a hi. Pasian i cihtakna ei a hi. Pasian i dikna ei a hi. Pasian i sianthona ei a hi, ute naute. Tuate pen Pasian lim le mel i sutna hi. I tate hong hoih pian leh, ko papite pen vompi sa om dan a, a pa suhna hi ve le kici. Tate thu mang pha mel kei, lai khawng hat pian kei, a nu suhna hi ve, phiai phuai ci. Tuni in ah itna i neih zahzah, i neihpa Jesu lim le mel sun hi hang. Lungdamna i neih zahzah Jesu lim mel a sun hi hang. I lung a nop zahzah Jesu lim le mel a sun hi hang. I lung a duaina zahzah Jesu lim le mel sun hi hang. I migitna zahzah Jesu lim le mel sun hi hang. I hoihna zahzah Jesu lim le mel sun hi hang. I cihtakna zahzah Jesu lim le mel sun hi hang. I dikna zahzah Jesu lim le mel sun hi hang. Pumpi ki-ukzawhna i neih zahzah Jesu lim le mel sun hi hang. Bang hang? Jesu siangtho hi. Zu ka ngawl zawh kum 5 a ci teng khulam ni. Siang hangsan takin ah, hih zah bek pha pan maw, kum 5. Lungdam hi. Jesu lim le mel na sut zawh kum 5 pha pan e. Takpi Jesu in zu dawn lo hi. Jesu in a pumpi siangthosak hi. Za ka ngawl zawh kum 10, ci teng khulam ni, za ka ngawl zawh kum 10. Lungdam in na khia un, Jesu lim le mel na sut zawh kum 10 pha ta hi. Tua ahih manin Jesu lim le mel, i pumpi ki-ukzawhna zahzah Jesu lim le mel sunna hi, ute naute. Tua ahih manin Jesu lim le mel a sun zo semsem Topa'n thupha hong pia hen. Thukhupna ka gen nop thu ah, te naute, i Pasian hau mahmah in, i Pasian tungah, ama sungah na khempeuh om ahih manin, upna tawh i lak zahzah ei a hi. Sia Pau Lian Mung i buffet a ka pai uh pen, hong gen pen, mangngilh thei lo mawk kai ve. Ahi hang zia hun lai za a dan in bel ne zo nawn lo ka ciang tu nong gen mai ning in ah. Nu Nem Khokte innkuan hi to hi ngel vio. Kei bel vik zai ah lele thum vei khong pai. Sia Mung pen khuadakdak in ah khat vei pai na ngai lo lai. Man tak ciang a, siapa, khat vei va pai lai lo ding maw, a bei zahzah, a bei zah a kibang hi lel ven ka cih leh, aw hi maw ci-in ah, a nitak ciang ah phauh teng ciah lian ahi ve. Tua dan mah in ah kuang thum a lapa zong dollar 10 bei a, kuang khat a ngai lo pa zong dollar 10 bei hi. A sungah i lut khit nak leh i nek zawh zahzah ei a hi mawk hi. Tua ahih manin Jesu i neih khit, i neih nai kei leh thu khat, i pianthak nai kei leh thu khat, tua bel thu tuam khat ci ni. Jesu i neih khit ciang maw, i upna tantan, upna tawh i lak tantan i khangkhek ding hi. Jesu i neih khit ciang i kalsuanna tantan. Pawlkhatte in ah upna tawh kalsuan ci-in ah, kei nu le pa mahmah zong tan li ong lo pah mah lo, ka tate koi ci dih. Na upna koi ah, na upna koi ah, na upna koi ah? Siavuante in ah sikhan khong i pai tak ciang, no a pa pi bangzah sang, a nu pi bangzah sang, na tate hih zah mah hi ding ahi ve ci-in. Ken bel thauhkhan lo ka hi ve. Pasian hehpihna tawh ka nu le ka pa sang ko unau teng a sang zaw vive hi ung. Te naute. Tua ban Pasian in khang a kikheksak Pasian hi. I pu i pate i laitan neih loh, nang i laitan neih lohte khong gen gen dih se lo. Naupangte zia, i tate zia om ei. Youth camp khong ken interview ning nek ka lungdam peuhmah. Nu le pate pau le ham i siam loh pen hong telsiam lo kawm hong en neu vet lo, tua tawh kisai kei ka lungdam lo i tate maw. Tua manin tuni i tate a khuasuak kei a hi leh, i tate ulian mangpi hong suak kei a, college university hong kah zawh kei leh thudang hi kei, na upna niam man hi lel. Bang hangin ci, Jesu sungah upna, Jesu sungah i upna i sansak na zah i tate pilna siamna ulian mangpi hong suak ding a, tunin i zawn leh i upna a neu man a zawng dite hi ve. I sang thei a. Pawlkhatte Lai Siangtho bang man det ding a. Mihaute vantung gam a tum ding sang a, phimbil vang a sai thup ding tak ci det hi na, man ding. Man det ding maw. Tua hi ci pawlkhatte bang a vantung gam a lunggulh zaw ci a hauh ding lau. Tua dan hi peuh, ama en nen leu cin i lungsim a gen nopna hi lel hi. Tua ahih manin ah hih leitungah i khang a kikhek ding pen, pawlkhat in hih khote pen Zomite silh ding a nasia lua ci. Nasia peuhmah lo tun kei bang hi a sagihna hi ta hi. Amen. Topan lampi hong honsak le kum sim a deaconte tawh a thak khat ta. Sianu khia kisiau khol ci se leng bel. Tulai tua dan kici se leng kinui zo pan a ciam a. Sawt lo in ah WM makaiten uniform hong silh ding uh. Sunday school sia siamahte hong silh lai ding uh ei ve. Ei, hong im khia lela kha mawk ing ei, sorry peuhmah. Topa hoihna hi. I puansilh nihte na kipan i kampau nidanga a khauh bakbak pen tun hong lungduai ta ding hi. Nidanga a cil mahmah pen tun hong migi ta ding hi. Nidanga mi khemkhem ciamnuih bawlbawl zuau gengente pen tun thumanna le cihtakna tawh a khang hong khek ding hi Topan. Nidanga luzang pan khetul a vang omna khempeuh a guang ci mai ni. A tui a ha a guang. Tuna pumpi ki-ukzawhna tawh Jesu lim le mel sun in ah, Jesu lim le mel sun in ah, a siangtho nuntakna Topan i khang hong khek ding hi. Nang khang kei khang khek ding, i tate khang hong hoih semsem ding hi, ute naute. Tua pen i upna zahzah, tua banga khang hong khek pen Pasian i hoihna hi vaw. Bangzah ta hoih, bangzah ta hoih, bangzah ta hoih. Bangzah ta in ah i khang khek Pasian. Na up khol kei leh na up loh dan ciang mah ta om lel ding hi teh. Na upna tantan na kalsuan le Pasian in na khang hong khek ding, hong lamto ding hi lo. Tua hi ziau lo. Tua hi ziau lo. Bang hang hiam, Jesu sungah na khempeuh kicing. Zani le tuni a ka lungsim hong lawng phadiak la sakhawm hiauhiau lo ut veng aw. Keyboard tangen piang huh dih aw. Bang la sa ding thei nai lo cih lai sam ken. Den ciang ken hong sam ning, hong sam ning. A sisan mal khat bek tak napi mah tawh. Tua in na sem thei napi. A sisan hong bua hi vaw. A sisan hong bua. I vekpi in i tut kawm mah in ah la sa hiauhiau ni in ah. Zozumte in ah, Zozumte in ah a lamal hong hong un a. Jesu in hong lawn ziau pen na lamdang piang thei lua, kicing mahmah napi i ngei a hong om, eite tawh hong om khawm hi vaw. Emmanuel Pasian. Tua ahih manin bang lau ding, bang lau ding, bang patau ding, bang patau ding. Sit nei lo. La sa hiauhiau ni i tut kawm in ah. Naute. Tua ahih manin ah tua Jesu hang bekin eite hih nuntakna mahmah i khang khek ding a, mi hoih suak ding hang a, i gitlohna, i siathuaina khempeuh hoihna tawh hong khek Jesu ahi hi. Tua mi vekpi in sa hiauhiau ding hi lamalte maw. Zong a ging lo khol lo na sa hiauhiau mai ni. I mitte si hi a, i mitte hak kiukiau in ah, i khutte lamto in ah. Tena feeling, mood and action. Pasian i hoihnate lungngai khawm in ah. I vekpi in ah i tut kawm mah in ah la sa hiauhiau ding ni. Na sisan, na sisan mal khat kicing napi. Hi lua e, Jesu sisan mal khat kicing lua. Ahi a sisan neih khempeuh hong buai lailai hi vaw. Halleluiah. I mawhna khempeuh hong sawpsiang hi lai. Tua Jesu in i mawhnate hong sawpsiang man eite nuntak tawntungna ngah hi hang, ute naute. Mi hoih a suak thei hi hang. Mi dik a suak thei pan hi hang. Khutte lamto in ah, la na lon ngah le na mit si lo. Ute naute, i Topa sepnate, i Topa hoihnate lungngai khawm ni. Hih cih si, hih thu, hih la cih sim lo. A lianzaw manphazaw bangmah om kei. Amen. Amen. Halleluiah. Sit nei lo kei hong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Amen. Halleluiah. A neih khempeuh hong pia pa in ah, na khempeuh nei ahih manin ah, i upna zahzah ei a ding hi. A tanu a tapate a ding hi. Na up zahzah na khang hong khel ding hi Jesu in. Halleluiah. Khatvei nong lawnna kicing napi. Khatvei nong lawnna kicing napi. Ka nai-ah nong ompih den, a gamla zong hi kei vaw. Ama nai-ah hong ompih den Jesu hi. Hong nusia peuhmah lo. Hong ompih den. Tuni na puk khak leh, tuni na Jesu na taisan khak leh, aman hong taisan ngei lo hi. I gei-ah hong om ngeinge hi. Sit nei lo. A hoih lam hong hei, a hoih lam hong heisak Jesu hi vaw. I nuntakna hong khel Jesu hi vaw. Kha Siangtho letsong tampipi hong pia lai ding hi Topa ama nasepna. Cina damsakna letsong zong pia lai ding a, na lamdang bawl theihna letsong zong pia lai ding a, oh, thuhilh siamna letsong zong pia ding a, lasak siamna Kha Siangtho letsong zong pia lai ding a, Aw, tuni in ei nuntakna kikhel manin ah teci panna, thuhilhsiamna tawmtawmte a kipan Kha Siangtho letsong tampi tak, aw, tuni sunga om Kha Siangtho in hong pia lai ding hi, zukte naute. Tuni na upna zahzah Topan na khang hong khek ding hi, na khang khek ding hi. Khrist hoihna la sa lai ni, Khrist hoihna. Khrist hoihna la, a lam a long hong lai, lai maw. Ute naute, Topa Jesu hoih lua. Tua Jesu hoihna hangin ah eite sianthona ngah hi hang e, sianthona ngah hi hang e, Topa hang bek hi. Mihoih a tang thei hi hang e. Hoihna khat zong nei keng. Amen. Halleluiah. Thainga le thanga bangin a zong dingto lai lel ding a, suakta takin a Topa mai-ah Jesu i hoihna phat ding hi a sanggam. Tua sanga manpha zong om kei. Kei hoihna khat zong om kei. Nang hoihna khat zong om kei. Jesu hoihna bek hi. I khang hong khek Jesu hi. I nuntakna hong khek Jesu hi sanggam. Ama hang bek hi, ama hang bek hi. Ama hang bek hi maw, ama hang bek hi. I kiphatsak nading khat zong om kei, i kiselh nading khat zong om kei. Halleluiah. Ama nate ka sem thei ta a. Ama nate ka sem thei. I Topa na sem thei ta hi hang e, ute naute. Ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta. Amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hoihna. Ama nate ka sem thei ta a. Ama nate ka sem thei ta. A paina ka pai thei ta hi. Ka pai thei ta. Khrist vang a siangtho. Amah bangin a hon bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hoihna. Tuna lau ding ka nei nawn lo. Tuna lau. Halleluiah. nate ka sem thei ta. Ama nate ka sem thei ta. A paina ah ka pai thei ta. Khrist vang a nungta. Amah bangin a hon bawl ta. A hon bawl ta. Amen. Khrist hoihna kei ah hi ta. A siangthona kei ah hi ta. A hoihna a hong neihsak ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo. Tuna lau ding ka nei nawn lo. A hoihna lau ding ka om. Khrist hoihna le siangthona kei ah hi. Khrist hoihna kei ah hi ta. Khrist hoihna kei ah hi ta. A siangthona kei ah hi ta. Upa Khum No, mai hong pai o. A hon neihsak ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo. Tuna lau ding ka nei nawn lo. A huang a huangin ka om. Khrist hoihna. Amen. Halleluiah, lungdam lua ung Topa. Hoihna nei lo na tate nangmah nong itna hangin midik hong tangsak Topa na tungah lungdam. Amen. Kote hoih ngai lo in ah Topa a beisa hun in ka nuntaknate uh sia mahmah ta leh nangmah sisan hangin kote Topa aw, a hoih in hong mu ka biak Pasian, lungdam in na min kong pahtawi uh. Amen. Tuni in ah Topa na tapa khat neihsun kote ading nong piakna hangin ka lung uh dam hi. Na tapa nong piakna hangin Topa kote in suahtakna ngah in. Amen. Mite bang thei in ah Topa, aw Topa, miliante tawh hong kikhawlsak in. Mipilte tawh hong kikhawlsak Topa, na hoih lua in teh Topa, lungdam ung tuni. Tuni in nangmah nasem na tapa tungtawnin kei a kipanin ah Topa, nangmah in ah kote adingin thuhoih thumanphate hong hopsawnnate hong nakpi takin ah na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Topa nangman hong zatsak semsem inla, amen, Topa na gam le lei adingin thupha hong piaksak semsem ta in. Amen. Topa nangmah in ah a muk a kam a ngaihsunnate nangmah in thupha hong piaksak semsem ta in. Amen. Hallelujah. Columbus sung bek hi loin Topa leitung bup ah nangma gam le lei adingin Topa nang a lamdang takin ah hong zatsak